Hai, media friends songno, teibo nai tongnai joto hasteni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Chini tini chwng press meet o ma phaimani ani chamber o no, chini borom gwnang EM Komol Koloi bo tongo. Tini chwng press meet o ma phaimani kaisa no karon jotoni sikha nirok tei chini Tripura hasteni joto lukurok siha Ansarki sub JDO tei JDO, Deputy PO ni post ni je examination miya o wngwi tongmani omo Ansarki leak wngwi thangkha. Hingke bono twiwi no chwng tini meeting bo khailaikha, kok chaplaikha, bwskangni strategy, bophro chwng examination khaimanai, bo hairok bo discussion khaikha, botorokno salaimani twiwi no tini press meet. Puila o chini TTAADC haphang ni wngwi ang hasteni joto lukurokno je exam wngni tongmao wngya wngwi thangmani, duita date defer wngwi thangmani bagwi ang dukhu prokash khaio. Tani hinkhe puila o UPSC ni prelim exam tongo 16 tarikh o, tak phainai 16 o. Koyekjon student organization tei public rok je UPSC preliminary exam rwnani bagwi 16 tarikh o schedule kwlaijak, haini bagwi date defer khaidi, prepone khaidi, bwskang tobodi hwnwi demand khaikha. Hinkhe chwng accordingly borokni, jehetu chini Tiprasa rok kwbangmano aspirant tongo, UPSC exam bo rwna hinwi, hinkhe bono chwng 9 tarikh o khaikha. 9 tarikh khaimani pore mane thungni preparation wngjak. O jorao kwbangma level ni hoite, news media ni hoite question answer key leak wngo hwnwi khobor mankha. Khobor manmani pore naising laikha, nailaikha, verify khailaikha, hinkhe omo original wngkha. Hinkhe chwng bono immediately chini Maharaja soho salaiwi chwng postpone ma khaikha. Chini officer rok kwbangma kosto khaikha, kaham khe exam conduct khainani bagwi din rat nirok jotoni sio aswk 27,000 kasa kasi chini candidate rokni bagwi samung khainani onek kosto khaikha. Phiya ba chwng answer key leak mani bagwi bono cancel khaiwi ma rwkha. Chwng oro ang kisa kok risai sanani muchungo, Bharat borso kwbangma jaga mohai competitive examination ni question paper rok leak wngo, kuno kuno sorkar baksa gosio, baksa gosiya. Chwng ADC haphang chini question paper leak mani no gosikha. Hinkhe gosikha mane tambo chwng scam khaimani, scam wngmani, chini officer rok jekunu gwdalwi tongphano chwng borokno protection rwnani, kasunani, jate public rok, aspirant candidate rok soi soi merit no, joggo no, chukjak borok, borok no manthwng, omo chini ADC haphangni nahormung. Hani bagwino chwng khwnamani loge loge no cancel khaikha. Hinkhe oro jaga o public ni hoite kwbangma chini media o chwng nugo, chini ADC haphang no haya hwnmani, especially ano samani, chini EM rokno samani, je borok EM, CEM, MDC rok Tipra Mothani kwbangma neta rok gwdaljak tongwi mano ba tongo, hai rok hi hwnmani rok, bono bo ang clarification rwna nai, mane clarification rwna muchungo. Jodi chini bisingo kebo kubuljak tongkhe, chwng omo postpone khaikhamung de, especially ang o jaga kubuljak hinkhe to ang o examination no postpone khaidi hwnwi salai wngkhamung, chini Maharaj no bo chwng salai wngkhamung, chwng siring siring tong mankhamung. Allegation phaiya kho sanino chwng prompt action nakha. Boni swkango media o kunu phaiya kho je answer key leak wngha hwnwi phaiya kho. Question paper se leak wngwi hi phaio do puila o. Koyekta media ni Facebook o nukha, kok bo ma salaikha, aroni o question paper leak wngwi hi se suio. Kintu confidently ang tabuk phano samango, question paper leak wngya, answer key se leak wngo. Je question paper leak wngwi hi hwnmani bo kuno evidence kwrwi, baseless. Jodi kebo verify khainani muchung khe verify khailaimano hai se je question paper leak wngo hinwi sanai no ang media ni bisingtwi request khaio, nwng proman rwui bwskango twi phaidi. Chini oroni tabokni question paper bai mili roi nainai, kwbwi kwbwi de leak wngkha. Kintu ang poito chaya je question paper leak wngwi. Kintu answer key leak wngkha. Hani bagwino chwng cancel khaikha. Hwnkhe chwng oro jagao tabok decision nalaikha, siddhanto nalaikha. Chini EM rok tongo, chwng tini discussion khailaikha. Khailaimani yagulo jehetu chini recruitment board chwng chairman rwlaikha chini borom gwnang Data Mohan Jamatia no. Boni extra barja rwjakmani, actually chwng bono chief legal advisor hin tobomani. Oro jaga chwng bono recruitment board ni chairman hwnwi swnamlaikha. Hwnkhe chwng FIR khaikha loge loge no, FIR khaikha nini boni clerical hisabe samung khainai, privacy maintain khainani bagwi hwnwi bono no daityo rwlaikha. Daityo rwlaimani jagao chini dui tinta examination pai thangkha, agriculture officer, engineer tei nini PO, PA2 ni examination pai thangkha. Aro rogo kunu mane question paper leak mani rok kunu proman kwrwi, allegation tongo, ang gose wngya, allegation tongo. Phiya ba omo allegation baseless, kunu question paper leak wngya, je jagao xerox khaiwi a jagani chini bo secretly khaiwi twi phai phai tong. Hwnkhe tabok hwnkhe demand bangwi thang khna, hoito bono propose rok rwbai khna. Hani bagwi boni chini leak wngwi hi chwng dharna khaiwi FIR khaikha boni against o. Nirok jotono si ha, rwbwi romjak kha, arrest khaijak kha. Bo swba swba paikha, painani bagwi swba prostab khaikha. Bo hai rok bo bumung sa ha hi khwnao. Hai phano jehetu investigation matter, bono swba swba bo chwng bo sai manliya, swba no bumung sakha bo sai manliya. Hwnkhe je majaknai, je aro jaga involve wngnai, bo to investigation ni bisingtwi romjak sinai no. Bo to chwng pressure rwi tongo, time to time chwng pressure rwi tongo, bibinno angle ni simi. Hwnkhe hani bagwi chwng tabok chini recruitment board ni chairman chwng kwtal bo appoint khainai notification nokhanai tini ba khwnani bising chwng possible wngkha hwnkhe kwtal recruitment board ni chairman bo chwng declare khainai. Apatoto recruitment board ni chairman ni bono chwng norwi rwgrakha. Hwnkhe tabok bwskango chwng bophuru khai manai, jehetu 27,000 candidate, 27,000 kaya exactly 26,261 exact candidate, prai 72 ta school o 680 ta room, 72 ta school ni 680 ta room o examination wngwi tongo. Hwnkhe chwng aswk kwbangmano tabok communicate khaiwi adjust khainani kwbangma public ni demand tongo, north o bo center khaidi, south o bo center khaidi, Dhalai o bo center khaidi hi hwnmani rok. Jodi chwng uansuknai bwswk din ni bising bono zone wise examination khainai hinkhe time nangwi thangnai. Jodi tabukni schedule o khainai hinkhe chini samung aswk kwrwi, sudu question paper change khainani aswk si. Tabukni je question paper answer key leak wngmani bono to chwng kariliya. Je public rokni demand, public rok samani chwng puila o bo discussion khai ha je question paper duita tinta khainani. Phiya ba chwng uansuk kha, jehetu strictly privacy maintain wngwi tongo ba, kaisa bini chol lai sinai hai hwnwi chenglaimani. Kintu tabuk chwng uansuk kha, tini discussion khai kha, tinta paper chwng khainai, ABC paper. First copy leak wng phano second copy bai chwng examination nanai. Tei question paper setting committee bo chwng khanai. Jodio mane chini bisi khainai, mane ADC ni appointed borok bai khainai hinkhe. Tei kaisa chwng GEM o thangnai, aroni o question paper ready khai mano, aro bo chwng thangnai. Hinkhe aro teisa secure hinkhe ba o time ni bising mana ja hinkhe chwng aro bo thangnai. Hai hinkhe ba jekunu institution aro jaga chwng boroni tamo sinai question paper prepare khaimani bwswk nanai, per copy page ni bwswk nanai, omo hai rok boroni fees structure rok chwng nahornai, NIT pha hwndi, university pha hwndi, ba jekunu baireni university phangkha, chwng bo hai uansuk laikha, salaikha, kintu boro jaga khainai bo koyek din ni bisingo no fix wngwi thangnai. Hingke chwng chonglaikha July ni bisingo examination schedule khaiphinai. Phiya ba chwng tabok chini samung bomo hai type khe chwng khainai, boni bagwi examination schedule khaimaya kho. Jehetu bwskango panchayat election tongo, boni swkang chwng bahai khe conduct khaimano, bono chwng chesta nanai. Hingke oro jagao chwng teibo bahai khe nini privacy maintain khainai, bahai khe organize khainai, boni bagwi bo chwng alada khe teibo uansuk laiphinai hwnwi chwng decision nalaikha. Hingke ang paithago omono sanai je chini ADC haphang oro jagao chwng tamo swnai merit tei nini tamo swnai transparent chwng maintain khaiwi recruit khaini thangmani jaga omo incident wngwi thangkha, public rok hoirani wngkha. Hani bagwi chini jara candidate tongnai, aspirant candidate tongnai rokno bo nirokni media ni bisingtwi sani muchugo, nirok dorjo nadi, bwskangni bagwi ready wngdi, confidence khe phaidi, jate oro jaga neta peta ni nini EM, CM ni borok rok mangsi chakri manai phuru hi allegation cholwi tongmani rokno kunu bokhorok ta hadi. Chwng totally chini family no hwnkhe ma phasi, merit bai ma phasi hwnjaknai hi chini family no hwnkhe porikha se siro rwya. Tamni hwnkhe ani batija nini Delhi porwi phaio, bono sase ang ta rwdi himma ho. Tamni hwnkhe nwng oro merit bai ma phano ulo ang si berjaknai. At least ta rwdi hai rw hi si chini kwbangma relative tongo. Chairman sir ni bwsajwk bo tongo, baire porwi phainai rok. Hingke omo hai khe se chwng maintain khaiwi tongo, jate chwng allegation wngya na twi. Hingke chini TTAADC haphang joto Tiprasa ni hamkrai ni bagwi chwng bahai khe kwtal officer swnam mano bo se chini nahormung. Sub GDO tei deputy PO chwng tani nanai hi decision mana kha ba. Puila o no chwng nuk phaikha chini officer rok bai samung tangni hinkhe kwbangma tak sub GDO level o nirok media tongnai rok thangwi nai di, borokni kuno mane officer ni eligible wngya. Tarpore bo chwng borokno responsibility rwui ma tongo. Tani khe chini je staff ni bisingo upai kwrwi chwng uansuk kha at least officer level no kwrwng o borokno chwng appoint khainai, select khainai, merit basis hai hwnwi chwng porikha nakha, jate chwng bono state ni kuno TCS officer sai kom wngya na twi. Chwng ADC chalogwi chwng lachio. Chini JDU no nini DM o meeting thangni hi hwnkhe DM bai o konama o meeting o hwnkhe aswk rwjago. Bo kok sai bo kunu khna jaya wngno. Hingke boni gotna twma ba chini officer rok eligible wngya. Je DM bai face to face kok saoni, je kunu scheme ni twiwi, je kunu government ni regulation rule ni bagwi kok sani hingke borokni kunu knowledge kwrwi. Hani bagwi ADC ni staff officer mane look down khaijago. Hingke chwng naio chini sub JDO tei deputy PO recruitment khaiwi jate chwng bono proper training kaham baire o chini Delhi, nini Haryana, nini Pune omo hai institution no nini administrative ni training center kaham o rwui chwng borok bai challenge khainai. Borokni se kwrwng kuk khainai hai se chini uansukmung. Hingke oro jaga tabuk incident wngwi thangkha, boni bagwi bar bar no nakar ma sango. Phaidi bwskango chwng kaham khe khailainai, nirok bo public no bo suggestion, constructive suggestion rwdi hwnwi ang kobokni musugo. Suru negative simi ya. Samung tangnai bono tamo swnai derao, chwng kaha samung khaini hwnkheno incident wngwi thangha, omo hai gotna wng thangha. Tabok chwng FIR bo khaijak, bo bai je related bo to investigation bisingtwi manjak sinai. Hingke phaidi chini EM ni khuktwi kisa kok khna lainai. Chini tinta porikha paikha, engineer, agriculture, tei kaisa LDC, PA2, PA2. O tinta examination same jaga o proshno sapao rwo, same jaga ro bono sob kisu khai rwo. Kaisa phano norok phunugwi mano leak wngkha hinwi, leak wngya. Emon kaisa durgotona wngkha, mane demand 110 jona recruitment wngnai 27,000 candidate. Hinkhe bo proposal rok rijak khna. Je jaga o, obo o answer key tamni bagwi ba question ya kintu answer key tamni bagwi xerox khaijak kha hwnmani o Porikha paikha hwnkhe hall o porikha tankha khe obo chwda chakha chaya hinwi milirwi nainani bagwi 30 ta. Rwna thang thani o abo bo o je tlang thangnai bo current kwrwi hinwi phungo tlang thang khe logi logi riphailiya, sari riphaikha. A somoino bo abo kando khe tikhlai phaikha. Hinkhe je committee, committee rok je borokno aswk daityo riwi khlai rikha, secrecy maintain khai tinta porikha se lai thangkha, o tabukni jorao hwnkha khe o answer key o hwnkha khe o bai wng thangkha. Mane unfortunate ta abo, unfortunate. Hwnkhe chwng committee rokbo realize khaikha, chwngbo realize khaikha, agami dino chini Tripura o chwng tai bo question key rok, answer rok sapanwi mane paper rok khainani moto orally khlai wngya, oro khai khe risk tongo, abo to clear khe chini nogo wngya, buini nogo se wngmani. Bo buchi ani question khe abo si. Tabuk ADC authority ni wngwi je xerox khainani rijak mani, board, je board si independent, borok ni daityo bole. Recruitment board singya. Borok ni thani independent. Oh, recruitment board ni kok no sao. Abo khe borok tender khai da, xerox khainani bagwi rijak kha mani. Ang sasi wano. Kuno tender khaijakya. Poriskar sanai. Oro recruitment board o borok samung khainai bo to chwng ADC authority borokno saya oro khaidi hinwi. Borokno committee thanglaikha Dukmali hati o bo, aro xerox dokan tong diba. Aro bo swngwi kha, nini oro chwng question khainai, bwswk sep tong, bwswk mane per page bwswk nanai. Omo hai rok kok salaikha. Kintu boni oro commercial machine tongni nangnai ble, 27,000 print khaini mane short period o bwswk daiti karima bo hai rok bo manai. Kaisa page abo bo. Kaisa page 27,000 set si abo, 27,000 set. Hingke bo hai rok khaini hingke Dukmali hati o swngkha, oro jaga bo khaimaya. Hingke price bo cheapest khe boni oro mao, hani bagwi chini EM bar bar saha tinta to thang paiha. Hingke bo bai chini committee je recruitment board ni committee rok borok discussion khailaikha, bwswk khe nwng khainai, hingke cheapest khe nwng aro jaga mankha, borok bono nwng aro fix khaikha. Hingke jehetu swngkha ba masa sinai, kwbangma public ni allegation, nirok swngya phano public ni allegation masa sinai, ADC ki xerox machine paimani moto rang kwrwi de, nini budget o bwskango xerox machine painani include khaidi rok. Omo to chwng to office o to professional mane commercial ni machine chwng paiya. Personal office o da kari dro ni bagwi se. State ni office o bo hai wngnai, nini central ministry o to borok to alada wngnai. Hingke chwng to commercial chini nango 27,000 short period within 1 day ba 2 days ni bisingo jate complete wngnai ja hingke to per second mane per minute bwswk copy phaima bo hai rok. Emni chwng tar pore bo order rokha, tabuk chini o bo recently machine sok phaila chwng order rohormani. Hingke per minute o budoi nine copy rok nokhanai at a time. Hingke jehetu chini mane commercial oro gana o Dukmali o bo kwrwi. Hingke Agartala o naituknai hingke boni oro subida ko, boni nok bisingo omo hai khe no paithang ha. Hingke tabuk hingke demand and supply jephru match wngo aphuru hingke omo hai scam wngkhna hinwi ma hwngo. Bono hoito Agartala ni bo kwbangma proposal rok rwkhna. Romani pore bo to bo bono copy answer key phalnani bagwi bwkha o wngkhna. Hani bagwi to chini chairman tongnai bo haino rata rati no ang verify khaidi hinwi rwha. Ani oro jephru copy sok phailaha, copy sok phai hwnkhe ang bono nwng omo verify khaina di, original de original ya de. Loge loge bo naiha original. Original hwnkhe postpone ma khaisinai, tabukni exam cancel ma khaisinai, omo hai. Hwnkhe tabuk je committee je swngmung aboni phirokmung bahai? Chwng EC o under the 163D. 163D ni mutabek CM any development ni bagwi committee, jekono committee development ni purpose ba jekono policy implement khaimani purpose o committee khaimano. Hingke aro jekono borokno add khaimano. Hingke aro jaga committee o swba swba tongkha, bo to chwng media o bo rwya. Public hoito hani bang siliya, kintu chini office o order tongo je bo EC pass wngwi office order nokhajak. Hingke omo hai khe no bono appoint khaijak, mane tabuk recruitment board. Tei kaisa sani muchungo, agi to recruitment khai hingke agi to walk-in interview. Hingke agi hani bagwi no public ni question bo kwrwi, aro merit de wngkha, twma wngkha. ADC 40 bosor kawi phaikha. Kintu chini Maharaja ni guidance bai chwng tabuk chalokmani hai. Written khe recruit khainai hinkhe bo sahos wnglaiya kho hai se. Chwngno first time written examination bai porikha nawani sahos wngo hai se. Hinkhe agi to kwbangma omo hai khe thangpai ha, porikha wngya wini appoint wng thangpai ha. Jehetu written khe khaini nai ha hinkhe omo hai problem face wngha, problem face tabuk chwng wngmani loge loge no action nakha. Chwng to phunugwi tongkho tak swk jora transparency. Chwng omo hai khe khainai hino. Chini level best chwng chesta khai tongo. Ar bo hai khe no wngnai. Sir, thanai engineering exam o kwbangma abnormality nukjakha old list o ta. Hinkhe oborokni twi statement tamo sir? Tamoni hwnmale o jaga o kwbangma serial ni borok 6, 8, 9, 10, 11 khe bongni waisa ya, waini waitham kheno o jaga o abnormality nukjago. Oboni twi khe tamo? Bongni first list o kogo sir, interview ni bagwi. Omo interview ni? Interview ni bagwi bong kogo. Omo to jodi printing mistake rok wng tong hai khe. Engineering. Na, engineering. Serial si mistake na, number ya number. Ni mo mistake ya sir. Bongni roll number sabo. Na, roll number tamo, tabo bo chini sub judi o ta 27,000 eko applicant phaikha do. Erpore 130 jona kagoj verify khaimani pore borokni admit card issue wngliya. Phole kwchar kwcharni candidate rok borokni criteria fulfill wngya wngwi 130 jona bad thangkha. Borok admit card manliya, karon khe borokni criteria thiya. Madhyamik pass rok se, BA pass ya khe madhyamik pass rok porjonto se riro. Apply khai first selection pore se sir. First selection wngbai nai, exam rwi first selection wngbai nai, bongni list kokmani, a jaga hoito borok eklogi baksa khai group o borok fill up khaikha na, bongni eklogi list rok khana, hinkhe tabuk 1, 2, 3, 4, 5 khe list rok khana, o borok group kaisa no borok select wng thangjak, ati hai ta, mo kaisa kwma barangjak, hinkhe question hinkhe sir, tabuk je thanai printing o je jak khaijakmani, a same jaga o tabuk to leak wngwi nai viral wngkha, aphuru leak wngwi nai viral wngya wngwi nai alada source theke thangwi nai bong aro se soikya, abo hai khe buisung ta. That is what I want to ask. Omo to mane chini oro mane evidence kunu sok phaiya kho, allegation wngkha. Ar omoni to serial number ni matter ang omono tabuk clear khe samaya bahai wngkha, jehetu ang omono naijakya. Tani khe omo je board ni hoite committee ni hoite declare khaijago serial number mistake wngmani rok ang reason, verify reason tongna. Boni hoito ang clear wngya kho. Next time o clear khainai jodi omo hai kunu mistake wngwi tongkha hinkhe hoito print, mane electronic mo printing mistake pha wngmano. Omo to oro no khaio, chini office o no khaio, baki o khaiya. Je roll number rok omo hai declare khaimani office order hwnkhe chini oro no cholebo, aro jaga wngya. Sir, hinkhe tabuk omo hai.